Leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh le, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve, chi ve lehˬ, liꞈ sa taˇ le peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, 15 nyi hkawꞈ ha pa 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo อธิบดีกรมควบคุมโรค hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ taˍ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ awˬ u leh awˬ yehˉ g'aˇ hteꞈ hpiˇ ve lawˬ ceˇ. Leh le chi ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi, teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve caˇ lanˇ chi lehˬ le, puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ taˍ ve ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ leh awˬ naˬ ve chaw naˉ, hk'a peu-eˬ 33,053 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le, 33,053 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ, 36 g'aˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ kaꞈ, puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ ceˇ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw 29 g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve le, ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ leh suh ve lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui puiˉ caˇ k'aw pui veuˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve teˇ moˍ lehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve lawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ tcuh le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teuˇ a ve iˉ kaˆ teuˇ a ve teˇ hpaˍ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'oˆ teh a leh iˉ kaˆ yiˇ a dawˇ ve law k'o, awˬ hoˉ hk'a dehꞈ nyi ca behꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw chaw mvuhˇ yeˬ g'uiˬ laˬ taˍ ve awˬ g'uiˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw lo naˉ le kehˬ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ u leh awˬ yehˉ hpiˇ ve ceˇ le, puiˉ caˇ k'aw peh jaˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ tcuh yehˬ hk'aw kaꞈ puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh nyi haꞈ shaˉ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, aˉ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nuˇ hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ ve kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ leh hto laˇ ve, yawˇ kaꞈ naˍ hpuiˇ a naˍ hpehꞈ laˇ ve ceˇ, ไข้มาลาเรีย hpehꞈ laˇ ve ceˇ le. Heh puiˉ hk'aw ve le, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ cheꞈ ve law k'o, naˍ hpuiˇ a naˍ ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ vaˇ k'aˆ caˇ ve aˉ hk'aw ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ law k'o, ไข้เลือดออก a naˍ ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to haw chiˇ haw naˍ k'ai ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ kaꞈ k'ai leh aˉ k'aꞈ kaꞈ lu ve ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o, nyiˇ shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le, hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ mehˆ hpfuhˇ suh awˬ suhˉ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ, chi hk'e te tawˆ la ve ceˇ le. Naˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e pawˍ tawˆ la ve law k'o, taˇ lawˬ chehˇ ceˇ. Naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui mawˉ te leh naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve teˇ yanˇ taˇ te a laˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve กลุ่มเอเซด k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ กลุ่มเอเซด k'oˆ ve chi yaˇ kehˉ puꞈ aꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. A maˇ a maˇ le k'oˆ k'o le, ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve yaˇ kehˉ puꞈ teˇ hpaˍ, ibuprofen pawˇ taˍ ve yaˇ kehˉ puꞈ aꞈ naˉ le hehˇ ve yoˬ le. Chi dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ puꞈ aꞈ chi teˇ yanˇ, peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, diclofenac k'oˆ ve chi kaꞈ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o, aspirin pawˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ puꞈ aꞈ chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ puꞈ aꞈ chi shehˆ moˍ le, ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ caˇ kuiˬ le, awˬ g'uˬ tehꞈ, awˬ caˇ kuiˬ ve awˬ g'uˬ tehꞈ k'ai hk'aˇ le, hk'e te leh ngaˬ hui g'uˇ piˍ hk'aw awˬ fuˉ k'oˍ hk'aw awˬ suhˍ tawˆ jaˇ la ve ceˇ k'oˆ ma, suhˍ tawˆ leh maˇ jehˇ jehˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leh awˬ le ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ le maˇ shawˉ meuˉ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ puꞈ aꞈ le, ibuprofen pawˇ taˍ ve, diclofenac leh awˬ le aspirin pawˇ a ve naˆ tsuhˇ yaꞈ kehˉ peuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ vuiˬ dawˬ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e ro a naˬ chi teˇ hpaˍ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ.